Na parjolo mauliate di Tuhan, mauliate nang di parsaoranta, laenami dohot ibotonami. Lae, ito, bege hamu jo saotik. Di ulaonta sadari on, i ma marhitehite naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon anakmu, i ma berenami, dohot parumaenmu, i ma borunami. Hami martangiang ma tong dompak Amanta Debata. Dipasupasu Debata ma ulaonta sadari on, maranak jala marboru ma berenami on, donganmu saur matua. Emma tutu, tulang. Di laengku dohot ibotongku. Mungkin ra, lae, nga leleng diparsintaon dohot ibotongku. Alai jumpang ma tingkina, dapot ma di bulanna, hot di arina, ari sadari on, holsomi lae, nunga gok be dijalo ho sian Debata. Alai lae, i saluhut angka basabasa ni Debata do i. Martangiang ma ho lae tu Amanta na martua Debata, asa anggiat berenami on, borunami on, di naung tamba jabujabu di hamuna, tarlumobi di hamuna pargellengon nai pardede. Sai lam ditambai angka pansarian di hamuna, lam ditambai angka dos ni roha tu joloan ni ari on. Tangkas nangkaning hubege hata ni inangnami, i ma inangudanami sian lenggan-lenggan tutur marga Situmorang. Didok nangkaning, diondoshon tu ito, i ma borunami on. Aha diondoshon? Marpanganju ho, eda, di parumaenmon. Baen ma songon dia balga ni roham na marparumaen i. Baen ma songon dia dalanmu mambaen asa denggan rumah tangga ni berenami on dohot borunami on. Unang sanga idokkon borunami on ito tu ho. Hati-hati inang simatua, na rampak ro do hita hu jabu on. Unang sanga. Alani aha? Atau ho do rampak ro hamu hu jabu on. Iya, singkop ma tabaen, amang, jam 9, amang, singkop ma tabaen. Santabi, amangboru. Gabe tulang, gabe tulang. Molo tung ganjang pe hatanami sian tulang. Olo, olo. Siholnami do i, amangboru. Gabe tulang, di na margelleng i. Gabe tulang. Jadi i ma podanami tu ho ito. Unang nangkaning sanga didok borunami on tu ho. Hati-hati inang simatua, na rampak ro do hita hu jabu on. Asa denggan rumah tangga ni berenami on dohot borunami on. So tung pacampur hamu, so tung pacampur hu hamuna di rumah tangga ni berenami on. I ma intina. Sangat-sangat luar biasa torop ni jolma mangadopi ulaonmon. Sude i basabasa ni Tuhan do. Jala unang berprinsip di bagas roham, jago do bapangki, jago do au na mambaen ulaon i. Alani aha? Sude i alani basabasa ni Tuhan do. Songon i ma nang torop ni jolma dohot las ni roha ni jolma, i ma na mangkalashon ulaonmon. Alai sebalikna do berengku, molo so boi dilugahon ho rumah tanggam, molo so boi dibina ho rumah tanggam sahat tu na saur matua, manang adong pangkurangina di rumah tanggam, songon i ma nang torop ni jolma marsogo ni roha tu ho. Lapatanna i, berengku, denggan ma bina hamu rumah tanggamuna on, asa tongtong di bagasan angka las ni roha tu joloan ni ari on. Tangiangnami dompak Amanta Debata, tubuan laklak inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma berengku dohot borungku, donganmu ma i saur matua. Emma tutu, tulang. Asa tangke ma ulualang jaringging jala galege pininta ni ulaonmuna sadari on. Sai tubu ma di hamuna anak partahi ulubalang na marsangap, dohot borumuna, parmas jala pareme, jala na boi pangulaean. Emma tutu, tulang. Dison ro hami berengku. Dibereng ho angka tulangmu. Molo tung songon i pe, songon ulos sitorop rambu na huboan hami sian bona pasogit, las roha ni badanmu, las roha ni tondim. Emma tutu, Bapa. Adong do hata ni natuatua na mandok, bontar inna habas, alai bontaran do ponsi. Molo tung tipis pe ulos ni badan, sai tobal ma ulos ni tondi. Emma tutu, tulang. Tulangmu, ibaen na hudok ro sude. Piga tulangmu, onom tulangmu, hami ro do sude. Jala ni on, ni on. Asa diboto ho annon. On ulos ni tulangmu parmahato do on. I do. On ma tongosan. Jadi sada do hami pasahathon on. Jala na di abang, di laengku dohot ibotongku. Sian bona pasogit huboan hami do tong do ulos ni tulangta. I ma Ompu Josua dohot tulang si Goli. Iya. Jadi songon i ma dipasahat. Jadi sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Dipasahat hami annon ulos on. Sai leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean. Jadi, mamauliate ma di hamu ibotonami dohot laenami. Ro do hami manggohi gokhon dohot joujoumuna sian punguanta Raja Panggabean na adong di Pulo Batam on. Jadi las rohanami. Jadi ndang pola ganjang be dohononnami. Sai anggiat ma tutu marparbue saluhutna di angka cita-cita ni roham lae dohot ito. Asa gabe boi muse tulus angka na sinangkap ni rohami, dohononnami ma songon nini situatua. Andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Nangnang ma antong laengku dohot ibotongku patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. I ma jo tu hamu laengku dohot itongku. Di ho bere dohot di borunami dison. Nangkiningan sian bona pasogit manang na sasiantar. Tulang kandung, anggo on tulang manunduni ma goarna. Di Batam. Di Batam. I do. Jadi anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta saluhutna di angka cita-citam tu joloan on. Marhite na nijalom pasupasu na sian Debata, marhite naposona, i ma pasupasu pardongan saripeon. Emma tutu. Sai Tuhanta ma tongtong saluhutna patulushon angka na sinangkap rohamuna dua. Asa gabe mardalan dohot denggan di angka ulaon dohot di angka rencanamuna. Tubuan laklak tu singkoru ma ho di dolok ni Purbatua. Tubuan anak dohot boru ma tutu ho berengku dohot ho boru. Donganmuna tu joloan on saur matua. Emma tutu. Ribur ni pangkat ma inna tu ribur ni hotang. Sai tusi hamu tong mangalangka, tusi ma hamu da dapotan pansamotan. Emma tutu. Naeng pasahatonnami ma tutu ulos siganjang rambu, sitorop rambu dohot siganjang natorop. Songon huboan hami ulos sian tulangmu. Sai ganjang ma tutu umurmu, torop na pinomparmu tu joloan on. Jadi on pe amang pandenami. Gabe, gabe, amang. Naeng pasahatonnami ma ulos. Santabi ma jo di hamu hulahulanami raja i Panggabean dohot di nantulangnami. Manggomgomi saluhutna angka na uli na denggan di ulaonnami. Tarlumobi ma antong di parrumatanggaon ni i ma beremuna, anaknami, dohot parumaennami i ma borumuna. Mansai las rohanami rajanami. Nunga dipasahat hamuna angka hata na uli, hata na denggan. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata. Marhitehite tangiangmuna naung pinasahatmuna di bagasan partingkian on, dijangkon daging dohot tondi nasida ma i antong di tongatonga ni rumah tangga ni nasida tu joloan ni ari on. Asa gabe rongkap gabe, rongkap horas i antong donganta na laho paihutihutanta sahat tu na saur matua. Ndang sundat inna antong pudung molo so sangkot pe sapaliat. Ndang sundat antong somba ni uhum. Pasahatonnami tu hamu raja ni hulahulanami, raja i Panggabean dohot angka nantulangnami, molo sibahenonnami pe na so sadia. Asa dapot antong songon nidok ni natuatua, sititi ma antong sigompa, hodongna i lais ni ruma. Otik so sadia pe antong na boi tarbaen hami, ndang tarbaen hami rajanami di bagasan partingkian on, na laho manortor hamu marbungabunga jarijarimuna, molo tung surduk pe tangannami dohot simanjujungnami na laho pasangaphon hamuna, las ma roha ni raja i na laho manjalo, i ma silas ni rohanami pasangaphon hamuna saluhutna hulahulanami raja i Panggabean. Sidok boti ma sian hami, pasahat hami. I ma tutu. Songon anggaran ate. Pasahat hami ma tu bere nami da.